Drawing. Thomas na bahay, beautiful. Onging Villanueva. Hello, Royland. Good evening. Good evening, MJ. GR22, good evening. Carmela, soulmate lover, romantic love. Sana all. Soulmate, hi, thank you sa follow, my love. Danilo de la Cruz. Brian, hi po, Brian. Thank you sa follow, Brian. Good evening po, Carmela. Nag-dinner na po kayo. Yes, tapos na po. Ikaw, kain ka na din. MJ. Joseph Daklan, thank you sa follow. I need like joke, darling. It's okay. Lodi. Sana all. Wow. Ngayon ako, kakarating lang po kasi. Sige. Pahinga ka muna. Tapos ka tayo. Follow mo rin ako. O pag end ko ng live, magpa-follow back ako. Hi po, Ryan Amorganda. Hi po, Ronsad. Good evening, Ronsad. Good night, Carmela. Good night then. Akin ka na lang. Akin ka na lang. Good evening. Ano ma-in-live? Tatabay pa sana. Anong tatabay? Good evening, Wilmar. Akin ka na lang. Hanggang akin ka na. Mark Season, thank you sa follow. Hello, Mark Season. Ang ginanasal. Evening idol, musta na? Hi po, Nathan. Good evening, Nathan. Robert, thank you sa follow, Robert. Thank you sa follow, Nathan. Good evening, Robert. Ang gaganda ng music song mo, Miss Karma. Thank you po. Thank you sa follow, Rogelio. Kulita, bigay. Hi, Jaymer. Good evening, Nonay Tisoy, Alison.